Ta wak bek riba 2 dia sumamente positivo. Ayera nos a bishitá warda di San Nicolas, nos a bishitá warda di Santa Cruz, nos a interkambiá di idea, brinda informashon na tur koleganan ku tabata presente, zowel e districtsleiding komo ku e personeel mes ku tabata aanwezig. Awe nos a bishitá warda di Noord i warda di Playa, tambe hopi positivo. Mi ta hopi importante pa por brinda informashon korekto, kontestá pregunta, pero tambe skucha di nan nan idea, nan nan nesesidatnan práktiko. E kolaborashon ku nos tin asina ku korpsleiding ta ku banda di prosesonan regular ku tin, entre otro pa atkirí material, por ehèmpel, nos tambe perkurá tambe pa un forma mas kòrtiku e nesesidatnan ku ta wòrdu tresí padilanti durante e bishitanan aki, di un forma mas rápido atkirí materialnan aki. Pasobra manera mi a indiká na diferente okashon, tin un oumento den presupuesto pa loke ta goederendienst pa kuerpo polisial di alrededor di 3 mion florin, dus tin espasio pa atkirí materialnan aki. Nos lo sigui otro siman ku e mesun rekorido aki na e kuater wardanan, pero nos lo atendé awor ku tur justitiële diensten, dus tur diferente departamento di recherche, pa skucha di nan tambe, haña informashon i brinda informashon. Pa lokual tambe ta e temátika di uso di arma di kandela. Nos a mira den lokual tabata fin di siman di karnaval, tabata tin un yu di un polis awor a alkansá pa bala kayente. Tin ya kaba idea di e sifranan di armanan ku a wòrdu entregá? Tambe a sinti ku sindikato di polis a laga sa ku nan nan ta preokupá ku e hecho ku nan no tin ainda òf no tur ainda tin un bulletproof vest. Sí, pa loke ta parti di bulletproof vest, mi ta kere un tema ku nos a touch base hopi bia, mi ta kere ta importante pa splika ku e petishon pa atkirí e vestnan aki a bin di alto mando di polis. Ora nos a haña e petishon aki, pa mi ta hopi importante pa sa tambe ku sindikato di polis ta pará tras di eskohensia aki i sindikato di polis tambe a indiká ku esaki ta e vestnan ku nan kier pa e personal. Anto nos a aprobá, nos a paga tur kos i awor aki nos ta en espera di fábrika. I e fábrika a indiká ku nan ta bai deliver e vestnan aki den tres shipments. E promé shipment lo yega begin maart, anto konsekuentemente e diferente shipments nan lo yega. Dus esaki tin atenshon, tur kos ta pagá kaba i ta e eskohensia di sindikato di polis mes pa e kompania aki na Merka i di alto mando. Pa loke ta e insidentenan, obviamente e tin nos atenshon, for di diferente ángulo nos ta atendé kuné, e parti legislativo, nos ta trahando riba un konsepto di lei pa nos bai presentá esaki na Konseho di Minister pa oumentá kastigo pa loke ta tur kos ku tin di ber ku arma di kandela, posishon, uso, noem maar op. Mi mester bisa ku e akshon ku tabata tin pa hasi entrega di arma, bo por wak e container nan, e resultado a wòrdu presentá ofishalmente awor aki na Ministerio Públiko i na mi persona i nos ta satisfecho en todo kaso ku lokual a wòrdu entregá, foral si bo wak e kantidat di munishon ku a wòrdu entregá. I e akshon aki tambe lo sigui.